Karena udeb geutanyoe nyoe terus berjalan. Jak sabe-sabe ukeue. Atrét hana lé nyan. Jak gisa-gisa u likot hana barang lé nyan. Nyang lagée nyan realita udeb lam donya terus berjalan. Nyoe uroe nyoe ka 60 paih umu, ladôm nyang ka umu 30, ladôm ka 50, ladôm 70. Eh, jeuet tatrét u likot, tapeuweuek sithon teuk, tagisa lom u likot, tidak ada lagi. Nyang na sagai perjalanan udeb tanyoe terus berjalan dan tidak lagi kembali ke belakang. Yang ada menengok. Nyang ingin kalon u likot na nyan. Keunan sigoe-goe tapeugah haba ngon-ngon nyan teuingat masa jameun nyan cuma tabayang sagai keu masa awai. Tapi untuk tagisa lom keu masa jameun nyan tidak sanggup lagi dan hana lé keukuatan. Nyang na berjalan. Meunyoe geutanyoe sadar teungoh tajak-jak, tajak-jak, nyan harta teungoh tamita beutaba sajan, supaya nak meurumpok ngon geutanyoe. Bék hék tamita cula calon pula-pula bingkui, 'oh watée maté tinggai harta tanyoe beurangkat. Akhé buet harta nyan meupisah ngon geutanyoe. Nyoe kiban cara nyang ka tamita beumeurumpok ngon geutanyoe, maka payah ba sajan. Nyang ék neuba, nyang ék neugulam, neugulam. Nyang ék neutijik, neutijik. Nyang han ék neugulam, neucok, neurhom keudeh ukeue. Pakon? Karena tanyoe teungoh berjalan keudeh ukeue, eunteuk akan meurumpok lom ngon harta nyang tarhom nyan.